Nyob zoo hnub tshiab rau cov phooj cov ywg sawv daws na. Hnub no peb yuav mus tsis muaj dab tsi noj thiab es nyob laj laj nyob ces peb mus lob lauj vaj, mus de lauj vaj los noj na. Coj kuv ob tug me ntxhais no nrog thiab kuv peb sawv daws mus de lauj vaj. Ob tug ntxhais no zoo nkauj kawg na. Yog leej twg nyiam no nug tau na. Tus sab tom no yog kuv tus phauj tus tub tus me ntxhais na, kuv nyab nkawd tus me ntxhais na, tab sis nws yog nkauj Hmoob Yaj ib yam nkaus thiab. Ho tus me me av qig qig taub no yog kuv tus me me aiv tsis tau loj. Nrog peb mus ua ke os, pais na. Tshav kub heev. Muab kaum kuv, tsam kuv tsis zoo nkauj ne. Me ne, koj puas tau muaj hluas nraug? Lam tig tag. Es saib puas tau muaj a. Ces txhais tau tias muaj no los yog tias tsis tau muaj? Ces hais tias tsis muaj kiag xwb mas yom. Pais. Nyob no ces yog lawv ua lub xuam pa los yog ub no, yub ntoo, yub ntoo txhua tsav txhua yam no muaj tag nyob rau no. Peb kuj nyob ze ntawm ib sab no xwb thiab. Lawv ua txhua txhua yam yub ntoo ces muaj nyob rau no na. Me paj ub no txhua txhua tsav txhua yam. Nyob sab nraum no thaij. Cov paj no zoo nkauj kawg. Xyov lawv ua muag no yog ib tsob li cas tsis paub no. Lawv lub xuam paj no zoo nkauj kawg li os, lawv cov yub ntoo no na. No ces yog cov yub ntoo lawv ua ua muag rau cov neeg cog rau ntawm tej tog vaj tog tsev zoo nkauj na. Zoo nkauj li no. Lwm hnub kuv ua laib lub tsev zoo zoo, kuv mam twb yuav ib co no coj mus cog rau cov liab liab pem no zoo nkauj na. Yuav cov no coj mus txawb rau ntawm yus tej vaj tej tsev mas zoo nkauj kawg. Cov ntxhov ntxhov lob ib tsam no laib npaum no na, tib co es laus laus li no. Ho niam ntxawm kuv saib koj li ho laib npaum cas? Me me, me me tiag. Cas lam muaj ib tug lub vaj poob sab Koj muab nws ua poob. Cov no niam ntxawm qhov, niam ntxawm de laib qhov no. Niam ntxawm ib leeg, niam ntxawm de ntau kawg thiab mas. Kuv twb lob tsis laib li. Twb tsis muaj, muaj lub npe xwm tiag. Niam ntxawm tuaj puas pom lauj vaj li thiab na? Pom ob txog los? Pom kiag ob txog ntag. Es nws tsis tshua siv heev, nws thiaj xeb. Txhua txhua yam khoom ces tsis hais tib neeg los yog cov khoom siv na. Yog. Tib neeg tsis siv los yeej xeb yam na, dag. Es tib neeg tsis siv seb na. Es xyov tsis paub. Tib neeg twb da dej ntuas tas li, nws seb na. Es tsis muaj neeg siv ces hais tsis xeb mos. Tsis tau hnov dua lawm. Kuv hnov tias Yog tsis siv neeg ces yuav xeeb, zaum ib mas me nyuam yaus hnov tsis ua cas, tib no kuv hnov koj hais kiag. Es kuv kuj lam hais, kuv kuj tsis paub, kuv kuj lam hais ib yam rau qhov tias koj tsis pom rab riam no na, tsis siv xeb xeb no ces tib neeg los yog tsis siv ces kuv xav tias xeb yam li rab riam no thiab. Ho koj tus pas tsis siv mas nws zoo no, nws teb mam siv ces nws zoo zoo heev os. Tsis yog nws xeb xeb nws thiaj zoo dag. Wb lam tso dag nej txhob xav cas yom. Twb yog tuaj tsis muaj lub vaj es no nkees nkees es thiaj lam dag ob peb nyuag lo kom koj xav luag na yom. Puas yog na? Tau khoom txawj xeb los tib neeg twb xeb ua koj hais. Tib neeg xeb ces ib ntsis lam yuav tiv yuav poj niam yom, nyob ntev ces xeb ces teb chaws yuav hais yus qhov xeb tias ua nkauj laug tsis yuav txiv no yom. Xeb ces xeb qhov tias tsis yuav txiv ces xeb no. Tsis yuav poj niam los xeb no. Tej qho zoo nkauj los de ib si yom. De tej qhov koj, de qhov no mas, yog de qhov koj ces de qhov no mas. Cas qhov koj twb ib nyuag zoo de zog ho tsis de. No twb yog tsis pom na, txog lub vaj nkauj ntawm dhau yom. No cov noob no thiab ho. Kwv xav luag li. Noob no yom, me me yom, nkauj ntxawm tej yom. Yus nkauj ntxawm ces de tsob nkauj ntxawm xwb mas yom. Yeej ntxim ntxim hlub yam yus ne yom. Tib co me nyuam lauj vaj es ntxim ntxim hlub xwb na. Ob hnub ntuj los nag heev mas ntshe haj yam yuav cas mov yom. Ib yam nws tsis tau los nag nyuam qhuav los ib nyuag kob nyuag kob me me ais no ces me nplooj hmab nplooj ntoo los twb tsis tau hlav, lauj vaj los tsis tau hlav thiab. Ces tej niag lauj vaj na pob tw daws no xwb. Es koj tsis pom es tib neeg tsis muaj dej ywg ces twb tsis zoo, tsis yog. Twb tsis ua tau ib yig neeg thiab mas yom. Tej me nroj tsuag tsis muaj dej ywg ces loj tsis tau, poj niam yog tsis muaj tus txiv ces twb tsis tsheej ib yig thiab ne yom. Tsheej ib yig thiab tus txiv los yog tsis muaj tus poj niam ces tsis tsheej li thiab. Tsis mas. Yog kawg muaj, nyob ntev ntev ces teb chaws hais tias lawv tsis muaj noov tsis muaj nceb os. Nceb los ntshe nceb tsis tshua zoo ho, noov los ntshe tsis qoos ho no yom. Noov kav yus hlab nceb los ntshe zoo cas ne. Ua nkauj zeb ho. Niam ntxawm, kuv hnov luag tej tias nkauj zeb no xwb, kuv laj tau paub lo lus nkauj zeb li lawm. Nkauj zeb, lawv hais ntshe nkauj zeb me ntsis muaj ib tug noov ho. Es kuv twb tsis paub lo lus, lo lus hais tias nkauj zeb ne kuv tsis tau paub dua thiab na. Nkauj zeb no ces ntshe tom nws me ntsis yog txiv neej na. Los, es lawv qhia koj yuav hais seb yuav hais li cas kuv mus qhia pob qhia zaj kwv txhiaj koj hais mas. Kuv hais tias ntshe ntawd raug los cas. Hais li ntawd. Nej lub des teeb lwg hais. Koj muab pib koj kuv niam paub qhia os. Koj qhia mas, kuv qhia koj los. Es kuv niam twb tsis txawj kov txhej cas tsis kom tus txawj txawj. Kuv qhia koj yom. Koj hais kiag, koj hais kiag ua kuv tug. Hauv no, muab ntawd thiab. Kuv xav tias ntshe yus hais yus hais tias yog vim cas yus thiab koj thiab wb tus kwv neb ho sib ntsib no mas koj kuj hais kiag muab ua kwv txhiaj hais kiag mas. Es kuv twb tsis hais paub hais muaj nub nai los. Lam tau lam hais xwb mas, tsuas yog lub suab kwv txhiaj xwb mas. Es koj pib, koj pib kiag qhov tias lub hauv paus yog hais cas, lub paus yog hais cas, qwj yeej haus dej teej, qwj yeej nti nthav lub npua ntsuab no xwb mas. Qwj yeej, qwj yeej, kuv tsis cwj a, nkab nyiam kuv thiaj tsis cwj los. Ces qwj yeej hais cas, qwj yeej mas, qwj yeej, qwj yeej. Puas hais, hais cas, tsis paub hais cas hais lus xwb mas. Hais lus mas. Kuv xav xav luag koj hais. Tas laus zog yom. Zoo siab kawg nkaus tau los ib tse niam tib kuj nyiam kom yus tas laus ces tau kuv ho nyiam nyiam lub npe hu tias luag nyav no yom. Es koj luag ntxhi tas li ces luag nyav tas li yom. Li no lawv thiaj li hais tau tias nyob thiaj li sib haum li yom. Ib tug tsis ib tug luag nyav. Lawv ib txhia sau sau ntawv rau hauv tias wb zoo sib thooj no koj ntsia puas wb puas zoo sib thooj? Kuv tsis paub as, kuv ntsia mas nyiam txawv nyiam no yom. Es kuv ntsej muag pab taub, koj ntsej muag kheej yom. Es kuv kheej os. Koj lub ntsej muag ntev, lub ntsej muag ntev kuv ntsej muag pab taub hos. Kuv xav tias kuv lub kheej koj lub pluav na, kuv tseem xav li ntawd. Kuv lub, koj lub pluav, kuv lub kheej, kuv lub pluav. Ces koj lub pob taub kuv lub ntev no. Kuv saib twb tsis ntev ua cas sab kuv lub los mas yeej ntev yom. Yeej ntev, yeej ntev. Muab ua dos ntev ib dos tsis tau. Ua txhob ua dos rau wb lub ntsej muag los. Ua tsis nyog lam dag, twb ua tag. Ces hais kwv txhiaj los. Koj hais ces kuv qhia koj twb tsis cwj, kuv hais qhia tag twb pais tag ne. Ntawd kuv ua cas hais. Ces koj kuj xav kiag ces koj hais kiag hauv koj lub siab tawm tuaj mus hwj. Laj paub hais los. Tsuas yog zaj kwv txhiaj. Kuv twb tsis paub pib tom paub es. Tsis paub pib tom paub li. Pas tau kuv twb hnov koj tias nej yaig no. Nej yaig tas qhov ntawd tau. Yog hais cas los nej yaig no ces tias qwv yeej haus dej teeg es no. Nej yaig qwv. Ces hais zaj tshiab. Kuv twb paub hais. Tus niag pom dab pom peb tug dav diav yom. Wb es yog me nyuam yaus, me nyuam yaus tseem ceeb yog wb tuaj lob luaj vaig ci tuaj tsis muaj ces ci tuaj zaum no. Tsis muaj ces tham pem ua si. Nej yaig qwv yeej haus dej teeg. Ces nti nthav, qwj yeej nti nthav lub npua ntsuab xyoo no. Nti. Tib tshiab. Muab theem koj tuav yam twg me ntsis co. Es koj mam saib, ces theem kuv lub thiab nyob na. Koj mam saib tus me txiv nraug teej cuab no xwb. Los. Qhia tag os. Kuv twb cwj. Ab ni, nej cov nyob nrad nej qhia ib zaj kwv txhiaj wb hais ho. Kuv nyiam kwv txhiaj kawg tab sis mas kuv tsis paub siv Hmoob Suab. Tsis cwj. Yam pais tuag mus. Me ntxawm, yus niag tsis nyiam kwv txhiaj ces yus tsis nyiam ces yus laib laib yom. Kuv tsis nyiam, kuv hais tsis laib li, kuv niam qhia qhia kuv kawg xav mas tsis cwj cia tiag. Hais lawv niam qhia yus hluas nkauj tab sis mas kuv siab no kuv twb tsis tau mus niam tais ntsuab ib zaug qhov twg li. Es lawv qhia qhia kwv txhiaj mus ua tshoob mus niam tais ntsuab li yom. Yus es qhia tas ces yus muab nqos tau plab, yus niam laib txog li yom. Hais xav no tshwm xav tod ces cwj lawv cia. Hais, koj hais ib zaj kom kho siab wb mloog kom wb quaj quaj nrad li no. Kuv niam hais tau koj quaj ib zaug. Kuv hais ces koj luag tsis tau. Es luag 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 ces koj mus tawm koj yuav quaj mas. Cas twb tsis txaus luag niam, luag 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 li lauj. Kuv luag qhov tias cas kuv, kuv tsis paub es koj xav luag dab tsi kuv luag nrog koj, nkaus kuv tsis paub qab hau dab tsi li. Kuv xav luag qhov tias cas kuv hais kom laib mas luag, twb hais tsis tau laib, twb luag luag niam paub yus qhov yus luag. Los qhia na. Ua, kwv txhiaj zoo dhau ntuj los nag. Has qwj yeej, qwj yeej tso nag los lawm ntag, qwj yeej nti qwj yeej lub npuas los ntag. Koj xav luag dab tsi koj tsis qhia kom kuv nrog koj luag. Kuv xav luag qhov tias cas kuv hais ces tsis koj quaj hos koj luag tsis tau. Es li cas los yeej luag lawm na, hais kiag. Mob duav tag li os, lub mob duav tag li os. Hais no kuv tus dab laug Zeb tuaj nrog txiv tswv kub tuaj hais koj ntawd na. No yuav niam dab laug no, kuv tus phooj ywg tuaj ua niam tais ntsuab na. Es kuv nrog nkawd tuaj es lawv kom kuv nrog tuaj ne kuv tuaj. No lawv los muab kuv tus dab laug rub los hais kwv txhiaj los haus cawv, kuv tus dab laug tias, yog kuv tus dab laug, kuv tus nus hlob ntawd nws tsis khoo kom kuv hais kwv txhiaj ces nws laib haus cawv no kuv tus nus tias, me muam na koj hais kiag, koj tsis hais ces kuv laib haus cawv no ces kuv cav twb tsis txog kwv txhiaj los kuv cav nij yab no ces dab laug pais. Dab laug pais ces dab laug dhau ces kuv tsum rov qab mus zij dab laug los txog. Dab laug tias, a, thaum kuv nyob nws twb hais ne, es kuv mus nej ua cas nws chim nws thiaj tsis hais xwb a no ces dab laug tsis haus cawv ces tag. Es yus tsis txawj hais mus tod yus ces nij yab no ces txhob txwm seev lub suab ntev na ces dab laug sawv pais ces yus nyob ces yus tsis paub hais yav tod a. Li cas los twb hais li ua cas ntuj los nag los peb pheej hais qwj, qwj yeeg, qwj yeeg nti, nti qaub ncaug npua dhi los tiag. Ces ua li ntawd yom niam ntxawm yom, ntuj los nag thiab ces tsis muaj lub vaj ces peb mus tsev yom. Mus tsev mas kuv los txawj hais kom nkag kiv ces ntshe yuav tsis hais. Ces kuv hais ib zaj yom. Twb yuav mus rau kuv hais ib zaj thiab. Kuv hais tsam nkawd, kuv suab tsis zoo na. Ib ntsis kuv hais kuv txhiaj los nag loj loj peb thiaj tsis yooj. Hais koj lub suab kuv txhiaj kuv twb nyiam nyiam na, yog kuv yog txiv neej ces kuv tseg rau hlob kaub. Nws muaj li ntawd thiab. Ces kuv hais, hais tias ne, xav, ces kuv hais zaj qub yom. Hais koj zaj qab tsua puas tau yom? Es nej luag luag, yog kuv niam luag, yog koj hais xwb yeej kuv niam luag. Kuv tsis tseem pob txaj mloog mas, kho siab tag npaum no tseem pob txaj mloog. Ces kuv lam hais kuv twb ib txwm tsis txawj kwv txhiaj nyob yom, ces kuv lam hais zoo yam koj los wb lam mloog na. Wb hais rau wb mloog yom. Wb hais rau wb mloog, wb hais ntiaj teb puab tua mloog. Wb hais nws yog wb hais rau wb mloog xwb, wb hais thoob lub niag ntiaj teb no mloog tag li yom. Wb hais rau cov nyob tim me mloog. Nyob tim me lam hais ntsis yog mus yog tias tsis zoo no ces koj muab txiav tawm na. Ua li no mas. Los koj yuav aus kiag kuv lub suab zoo zoo no rau hauv rau ntiaj teb nrog wb hnov na. Li cas los tau. Ces tias, nyias tseem muaj qhov ces tias ne. Ces nej ya no es tab sis cia li hais kiag mus hoob los yuav hais cas ne? Nyob ntawm kuv txawj hais mas. Lawv ib txhia mas hais niaj tag no no tab sis txawj hais qhov ntawd. Hais li qhov nws yeej no. Nej ya twb tias qab tsua txawv nploos, ho tus tsawb suab es qaum tsua txawv nploos, tus tsawb liab ho kuv me niam nkaus. Hais cas ne? Niam nkaus. Kuv me niam nkaus ntxawm kub no mas. Kuv me niam ntxawm Tswv Kub, xyoo no zoo niam nqi zoo xyoo, peb tuam yuav tau kom los nrog peb nyob ces niam ho zoo zoo tag peb 48 nploos niag siab mog no xwb as. Tau niam laus ko xwb. Twb txog npaum no mog, koj es tsis qhuas kuv li tab sis mas hais tu ncab tu ncua na yom, wb lam hais tas laus si xwb yom. Mas kom koj tau npe tas laus yog nrog kuv yom. Cov phooj ywg na, wb lam hais ua si xwb na. Yog pib tom hauv paus, yog tias kuv hais kuv tsis muaj zaj pib tom hauv paus na puas laib na? Laib mas, tab sis kuv hais kuv zaj kom tag rau. Koj zaj tau tas. Es kuv rov qab hais li qub. Ces koj xiam hlwb. Koj mas muab hais los xiam hlwb yam kuv thiab tiag. Es kuv rov qab hais, rov qab hais tias hais kiag yam li hais kiag koj lub npe qub dua lawm. Tis lub siab tau mas. Ces tias, nej yog twb tias qab tsua txawv nploos, ho tus tsawb suab es qaum tsua txawv nploos, tus tsawb txhawv twb tias xyoo no zoo niam lawv zoo xyoo es peb tuam ho yuav tau kom los nrog peb nyob ces niam zoo tag peb 48 nploos plaws ces niam zoo lub lam xeeb los tau tib co lub me ntsis txhub. Ces tas lawm kuv twb xaus ces koj twb, kuv hais ntawd koj twb xaus tod ces tas ces koj hais lauj, hais na. Kuv pab koj hais na. Hais, hais koj yuav xaus cas qhov no mas kuv xaus lawm, kuv twb tias ces niam zoo lub lam xeeb los no ces koj twb xaus lub ntsis txhub no ces twb tag ne. Yuav kiag qhov kuv xaus ntawd thiab. Qhov ntawd mas yog kuv suab. Neeg sib hlub ces sib pab ces li no. Ntawm koj pib tom paus mas hais tau. Kuv pib tsam koj hais ces koj mam li hais koj mus, hais kiag mus. Hais txog hais pib tom hauv paus lub de teev lub lwg no. Yog hais li cas lub hauv paus kiag na. Ces twb tias nej yog no ces mas lub de teeb lub lwg es teeb yus yees seb koj teev yus yees daim nplooj dab tsi li mog. Nej yog lub de teeb lub lwg es teeb yus ceev rau daim nploos qhov dej. Xyoo no nim yog xyoo zoo tau luag ntxhi nyob. Zoo rau luag ntxhi los ua tsi, los tau niam ua, los tau niam ua khub niam hlob mus rau niam ntxawm tus me siab zoo zoo dawb dawb paug. Nim ua rau luag ntxhi nim tsis nco qab txog lub neej qub qab. Nram ntej no tib thwj ua. Tej daim nplooj qhov dej ces puag nram ntej no. Yog kawg yom. Hais tso tshiab. Ib ye Cas yuav mus xav ntev tag npaum li. Es mas no ho hais tau ob ho yuav hais lub dej teev lub lwg ib yam nkaus. Es lub dej teev lub lwg, pas tas ces teev yees rau daim nplooj qhov dej lawm ces yog no seb koj teev rau daim dab tsi mus. Nws ye lub dej teev lub lwg es nim teev yus yees rau daim nploos. Teev yus yees rau daim nploos taus dub no xwb mas. Ces kuv los tau nej ces kuv tsis nco kuv lub neej puag nram ub xwb mas. Nws ye Hais tso, hais tsis laib li. Hais tso ntuj dub dub ntuj los, kuv mam li nws ye dub txig tsis luag li. Kuv mam li, kuv mam dub txig tsis laus. Kav liam los tsis paub, tus ntxhais phab xav lus na. Tej me nrog liaj, tej me ntog tsuag, tej me huab tsua nej txhob xav cas, txhob xav cas, txhob xav luag kuv. Kuv mam li ua twj ywm kuv mam tsis luag li lawm. Yog lus luag quaj kiag. Qhov qav qhov hauv siab kom tus tus. Kuv twb tias kuv tsis luag na, txhob ua kom kuv luag as. Nws ye lub dej teev lub lwg es teev yus yees rau daim nploos taus dub es. Hnub no kuv los tau niam tsev neeg ces nim ua rau kuv zoo siab tsis nco lub neej yav thaum ub. Yog mas. Yav thaum ub lawm tiag es ntshe yuav zoo siab nrog niam ua lub neej tau tsis rau lub me tsis taus dub. Ces rov qab xaus xis rau tsis tau dub thiab. Xaus xis rau lub es, xaus xis rau lub ntsis, lub ntsis dab tsi tau li mas. Lub ntsis los vas teeb. Niam muaj ib qho vas xeeb, niam muaj lub ntsis vas xeeb. Lawm, niam muaj ib lub ntsis, niam muaj, niam xaus xis lub ntsis laus vas xeeb. Lawm. No yus lam dav yus xwb, txawj hais dhau. Muaj ib hnub twg na wb mus kawm kom wb txawj txawj wb mam los hais yom. Ces kuv rov qab hais dua yom. Xaus laj xeeb thiab. Xaus laj xeeb, xaus laj xeeb. Ces xaus laj xeeb xaus xis rau tib nraug kub tuam tib nraug tsw qab. Yog kawg. Kuv xav tias xaus lam xoo xaus xi rau kuv tus txiv nraug Tswv Kub los tus kuv hlub na. Mam li hais. Nws yog lub deem. Lub deem, lub lam xoo no. Kuv ntshai tsam cov twm diag los phoom wb es wb sawv tsis yeej no nrad yom. Tsuav, txawm hais rau tsuav yom, tsis hais. Hais kav liam mas. Tsis hais. Txawm hais tias wb hais tas laus los nej txhob xav cas na yom. Xyov li, tsis tswj tsis txhiaj ces hais tau tsis puv puas los txhob xav cas rau qhov tias yog ua cas hais tsis laib li. Hais tiag tiag, hais tiag tiag hais tias wb yeej txawj txawj kom txhiaj kawg, tab sis mas qhov no mas wb lam los ua kom txaus luag rau sawv daws luag yom. Koj txawj hais sis koj lam tas laus xwb. Es koj niam txawj txawj na, koj niam tsis txawj na. Kuv niam txawj. Koj niam tsis txawj na. Kuv laj paub los kuv txiaj los. Koj twb tsis txawj cas koj hais tag, koj hais tag. Es kuv hais ob niag lo ntawd xwb nim raug li cas. Twb yog zaj kwv txhiaj ne. Hais li ntawd nim zoo. Zoo mas. Lawv txawm hais tias lawv hnov lawv tias tsis zoo los kuv twb yog tus nyob ntawm koj ib sab na, kuv hnov zoo tshaj plaws na. Es koj puas hnov kuv hais zoo thiab lawm? Kuv hnov zoo tshaj plaws. Ua tsaug qhov koj qhuas kuv na. Kuv lam kuv xav xav rov qab hais ib zaug ntiv ne hauv yees ne. Hais kiag, rov qab hais tso. Puas muaj qhov teev ntawm Looj Tsawb? Es yus hais kiag yus xev yus kiag rau hauv mas kwv txhiaj ces yus xev pem roob phwv xev pem ub roob siab pem los. Tsis muaj kwv txhiaj kawm li, kwv txhiaj kawm mas koj hais tsis laib os. Lub ntes teeb lub lwj es teeb yus yees rau ntawm nploos tsawb es nim zoo siab kuv los tau kuv tus txiv nraug kuv los tus zoo taw no ua. Koj twb hais kom tsis tas yom. Ua kuv qhia koj ne. Mas yus hais mas thiaj yog yus hais os. Lub ntes teeb lub lwj es nim teeb yus yees rau ntawm nploos tsawb es ua rau niam leej ntxhais zoo siab tias tau me txiv nraug xwb los txiv nraug kub es nim zoo zoo los rau kuv taw es nws nim zoo tag ib sim neej rau kuv nploos siab tsis nco. Kuv niam leej ntxhais nim zoo zoo siab tias kuv tau kuv tus txiv nraug kub ua rau kuv taw no mog. Es lub dej teeb lwg es teeb yus yees rau daim nplooj txhia, daim nplooj txhiav. Xyoo no zoo niaj zoo xyoo es kuv niam tau kuv tus me txiv, niam leej ntxhais niam tau kuv tus me txiv nraug kub los rau kuv niam no, zoo npaum no. Hais kom laib. Lub ntes teeb lub lwg es nim teeb xauv si rau ntawm nploos tsawb ces niam leej ntxhais zoo siab tias xyoo no tau me txiv nraug zoo hlub los los rau kuv taw ces nim zoo ua luam no es xauv si rau lub me ntsis nrog. Cas mus xaus ntau. Cas twb lub dej teev lub lwg es twb teev yuj yees rau daim nplooj tsawb lawm, tsis xaus xi daim nplooj tsawb, mus tod lawm rov qab xaus xi lub ntsis nrog thiab. Kuv thiaj hais kom zoo zoo zaj no mas zaj hais kom kho siab tshaj plaws ne. Kuv twb qhia koj hais. Tsis hais, tsis hais los. Hais ntau tias nas this ntau rau kav liam. Cas tias lawv cov mob, cov mob, lawv cov mob, cov mob zoo los. Wb hais no ces lawv cov muaj muaj mob nyob tim Amelikas na, ces lawv mloog wb hais tag wb cov kwv txhiaj zoo nraug ces lawv tus mob zoo hlo. Txhob xav cas wb cov kwv txhiaj zoo, txawm tias wb hais tau nej tus mob zoo los wb haj yam ua tsaug tias, wb haj zoo siab tias wb txawj hais nej cov mob zoo no na yom. Es yog tias lwm zaus na wb hais cov no nej mloog nej mob zoo no ces lwm zaus nej ho zoo zoo ntawd los qhia wb, wb rov qab hais ib co nej mloog kom nej haj yam zoo coob tus yom. Txhob muaj mob ib txhis li yom. Mus khwv nyiaj no kom txaus siab khwv, luag khwv luag khwv luag khwv luag khwv. Ib yam li wb no kom tau ntau ntau yom. Ntawd na. Hais kom lawv, tsis yog, lawv kom lawv khwv, lawv mus khwv nyiaj lawv saib wb, lawv luj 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 ces kom lawv khwv tau nyiaj ntau ntau na ha. Es kom lawv los txhawb wb kom wb txawj txawj hais kwv txhiaj yom. Es yog tias wb hais zaum no zoo lawm no ces nej sau ntawv rau hauv tias zoo zoo os. Xav xav mloog neb hais kwv txhiaj dua na no, yog tias tsis tau zoo nej sau kiag tias txhob hais ib zaug ntxiv na no ces kom wb thiaj paub yom, lwm zaus wb thiaj tsis hais lawm yom. Yog nej sau ntawv, yog tias nej tsis nyiam los nej hais kiag tias tsuav los mloog los nej ob niag kaug kab kaug hlau tsis mloog mloog tsis nyiam mloog tsis pum puas tsis txhob hais ib zaug ntxiv no ces wb kuj txaj muag wb kuj tsis hais na. Ho yog tias nej pheej tseem kav tsij yeej mus hais ntawd, hais ntawd ces wb haj yam tsuav zog loj qhov hais, wb haj yam rau siab ces lwm zaus ces kuv mam li teev kiag rau lub ntsis maj phaub es kuv zoo siab kuv niam tau los paub, tau los paub, tau los paub kuv tus me yawg thaub no. Koj hais ntawd ces nws mus npej li ntawd lawm. Lub ntsis tau los paub kuv tus me yawg thaub es nws nim tau los paub tus me yawg thaub es nws nim zoo zoo rau kuv hlub los kuv paub rho khaum no. Hais ntawd yog txhais na. Lawv mloog ces lawv txhais tau mus ntau qhov, mloog maj phaub na. Txaus tsis rau phaub ces kuv niam los paub rau kuv tus me nraug kub ces nim ua rau kuv xav xav hlub los xav paub nws tag yam dab tsi. Ntawd na yom, ces pais xwb yom. Ces li ntawd cov phooj ywg, txawm tias wb hais tau tshaj tshaj lawm los nej txhob xav cas na, vim hais tias yog tias ib hnub no wb tsis tau luag li ces nkaus li wb tsis zoo siab na yom. Ces ib hnub no wb yuav tsum ua kom wb tau luag ntau ntau nrog nej thiab, wb thiaj li dab tsi, thiaj li lom zem. Txawm tias kuv ua koj niam ntxawm kuv tsis pum puas los ho xav cas thiab, kuv niag me ntsis tas laus ho xav cas. Tsis xav li os, kuv qhov tias yus niam txiv txwm yug yus los tas laus. Kuv mam hais koj, wb tas laus los wb tas laus thaum wb nyob no os. Thaum twg muaj neeg coob coob thiab, thaum twg muaj qhua tuaj thiab, thaum wb mus txog tom kwv tij wb tsis tas laus li yom. Wb tsis tas laus, wb kuj coj tus tus thiab yom. Wb kuj nyob tus thiab yom. Tab sis mas wb tuaj no wb xwb ces muaj me twm me nyuj nrog wb nyob no ces wb thiaj tas tas laus yom. Koj paub tias puas tas peb tuaj wb tsis muaj twm es wb los hais kiag cov kwv txhiaj no ces twm tuaj coob tiag li yom. Soj ib ob peb plaub tsib, tsib tug twm nkaus, rau tus tuaj ua los mus nrog wb no thiab. Ces mas txhob xav cas rau qhov tias kuv yog tau lub npe tas laus yom, ces kuv yog tas laus no. Wb cov neeg zoo li wb no ces yeej khwv cov niag twm no tuaj nrog wb nyob yom. Vim hais tias yog thiab tab sis wb tsis tshua txwm pua, txawm tias koj pum pua rau kuv, kuv tsis pum pua los tam sim no nyob kiag ntawm qhov no ces wb ob leeg ces zoo yam nkaus na, yeej tsis pum pua ib yam li. Yog kawg na, tab sis txhob xav ntau. Ua tsis xav li os. Li ntawd ces mus tsev yom. Es koj hais kom nej tus me kwv tus kub hlub kuv thiab. Txhob txhawj, kuv tsis hais los neb yeej hlub neb. Tsis hais los nws twb txawj hlub kuv. Kuv zoo siab tshaj plaws tau tus me kwv tus kub mas txawj hlub txawj yeej hlub koj los hlub hlub nws kom txog hnub nws los laus ho nws los yuav hais kom nws hlub hlub koj kom txog hnub koj los laus peb sawv daws sib ua ke sib tov tes rau pem Suav. Nej, kuv xub mus mas kuv yuav tsum tos nej los. Tos kom tau nej los mas peb sib tuav tes os mus. Nyob saum neej los ua ke, nyob nruab dab los ua ke. Twb yog ib tsev neeg koom siab sib hlub yom. Ntawd xwb. Txhob ua neeb quas. Tsis ua li. Yog kuv ntej nej txhob quas. Tsis ua. Nej quas mas tsis tau. Cas wb cia li hais niag laus tsis pum npuaj li yom. Hav tsis nug. Ib ntsis wb txhob au yom. Tsis ntsib dua.